Herbir insan kendi yaşamasında birkaç etap geçer. Adım-adım biz taa becerikli olêrız, büüyeriz. Herbir insan için ilk er, neredä biz ilk üüredicilärlän tanışêrız, bu uşak başçası. Uşak başçası olêr bizä deyni ikinci ev. 200 uşaa deyni Valkaneş kasabasında birinci uşak başçası kendi kapularını her gün açêr. O tamannadı şindän sora 60-ıncı yıldönümünü. Добро пожаловать, друзья! Детский сад любимый! Добро пожаловать, друзья, на наши именины! Мы очень рады всем гостям и всех встречаем лаской. Ведь не случайно садик наш зовут давно Ромашкой! В 1965 году открылся наш детский сад. В этом году нашему детскому саду 60 лет. Вначале было у нас шесть групп, потом в 1967 году открылось второе здание и стало 12 групп. Потом начало функционировать 14 групп, 400 детей. 5 лет существовала ночная группа. Первая заведующая Рашклёва Евгения Петровна, первый методист Червачук Владика Георгиевна очень много сделала для того, чтобы наш садик процветал. Сначала была воспитателем в этом саду. Здесь работали такие педагоги: Варвара Владимировна Давидоглу, Любовь Артёмовна Ковтунова. Многому училась, ну, наверное, и сама много читала, много ездила, много смотрела, много общалась. Ну, наверное, есть что-то и, наверное, домашнее воспитание. Знаете, как любовь с детства к детям, к окружающему. Вот. Это всё иногда закладывается, наверное, и в генах как-то. У нас очень хороший методист была Червачук Флорика Георгиевна. Вот эти люди, наши ветераны, у них в трудовой одна запись. Они по 40 лет проработали в этом детском саду. Понимаете? Это дорогого стоит. То есть на заслуженный отдых ушли как с почётом. Вот. Много сделано в этом саду. И помните, первые годы было трудно, но мы всегда везде и всюду участвовали, на городских мероприятиях, в садике что организовывали, даже в Кишинёв ездили, выступали. У нас красивый ансамбль в детском саду был. Всё это, конечно, в памяти остаётся, закладывается. Это и сближает нас всех. И вот нам уже 60. В этом прекрасном детском саду я работаю 46 лет, из них 34 года возглавляю детский сад. В детском саду созданы хорошие условия. 22 педагога, логопед, преподаватели гагаузского, преподаватели румынского, три музыкальных руководителя. В нашем детском саду восемь педагогов имеют вторую юридическую степень. Наш детский сад славится тем, что у нас три педагога имеют заслуженного педагога Гагаузии. Одна из них я. Одна из первых у нас, вот как бы. Потом у нас Флорика Георгиевна, она уже на заслуженном отдыхе, наша методист, которая вообще прекрасный человек, это чудо-педагог. У неё столько много можно научиться, и мы научились у неё. Её тактичность, её ответственность. И потом ещё у нас Елена Ивановна Пенчева, которая проработала очень много лет в детском саду, тоже она заслуженный педагог Гагаузии, воспитатель, так скажем, от Бога. Её занятия были прекрасны, её дети очень любили. Родители до сих пор её вспоминают. Вот наша Елена Ивановна, наша Елена Ивановна. прятки играть и пазл собирать. Мне нравится самый любимый друг, это Андрей, и он самый мой лучший. И мне нравится играть в футбол с ним. Мне нравится рисовать, танцевать, лепить, играть со своими подружками. Я хочу пожелать своему детскому саду, чтобы он был красивым. Нравится в детском саду рисовать, лепить и танцевать. Мне нравится в садике проводить занятия. Я хочу, чтобы садик был самым лучшим. Я хочу всем пожелать здоровья и счастья. Сейчас на данное время функционирует 11 групп, 200 детей. Коллектив у нас прекрасный, добрые, отзывчивые, настоящие профессионалы. Я горжусь тем, что работаю в этом прекрасном коллективе уже столько много лет. Много лет назад, в 79-м году, я окончила Кагульское педучилище, дошкольный факультет. Дело в том, что я родилась и выросла прямо рядом с детским садом. И на моих глазах прошло всё детство, юность возле детского сада. И я вот, мне это понравилось, и я дальше продолжила свою учёбу. Дальше поступила в пединститут, город Тирасполь, тоже дошкольный факультет. Проработала в детском саду 12 лет воспитателем. Получила звание воспитателя-методиста. А затем коллектив меня избрал. Прямо такое голосование тайное. Вот, коллектив, тогда было в коллективе 80 сотрудников. Коллектив меня избрал заведующим. Тогда была заведующая. Ну и вот, и на вот протяжении 34 лет я руковожу этим прекрасным коллективом. Я очень рада, довольна коллективом, которых стен с этого сада никогда не слышно ни шума, ни ссор, ничего. Стабильный, хороший коллектив. Здесь можно работать и работать. Наш садик любимый, наш садик дорогой, свой садик прославляем, гордимся мы тобой. Желаем тебе мира, удачи и добра. Пусть для тебя настанет счастливая пора. С днём рождения поздравляем, наш любимый детский сад. Счастья, радости желаем для девчонок и ребят. Здесь танцуем и играем, и рисуем, и поём. Дружно водим хороводы, мирно, радостно живём. Поделитесь своими секретами, вот как удаётся сохранить вот такую атмосферу в коллективе, как удаётся сплотить коллектив? Вы знаете, есть очень хорошая фраза: «Руководить, не мешать хорошим людям работать». Понимаете? Если я вижу, что люди хорошо работают, со всем справляются, всё и у них удаётся, могу пореже заходить в группы. Я никогда не имею привычки на людей повышать голоса. За все эти годы я ещё никогда ни с кем не ссорилась, в общем, я проблем не имела с этим. Не знаю, что это, как бы, как это даётся мне, но у нас всё это стабильно. Многие хотят к нам в детский сад у нас работать, приезжают и приходят к нам. Ну, уже коллектив у нас стабильный, поэтому никаких проблем. Bu uşak başçasında var çok becerikli üüredici. Siz o üüredici, angısının beceriklerini nışannadı Nadejda Mihaylovna. Ne var nicä söläsiniz kendi iş için, neçin seversiniz kendi işinizi hem neyä üüredersiniz uşakları büünkü günä? Bän girdim bu uşak başçasına 1994-cü yılda. Çekettim işlemää terbiedici. Sora var iki grupa, angılarını biz geçirdik şkolaya. Açan geldim dekret, otpusk, Nadejda Mihaylovna yalvardı, ani geçeyim işlemää metodist. Da 2009-cu yıldan işleerim metodist. Bu uşak başçasına bän gezdim küçüktän. Bän onu beenerim, severim. O bulunêr bizim kasaba ortasında. O pek gözäl, eşilli. Romaşka deniler ona, neçin ani pek çok vardı romaşka, türkçä papatya. Severim, ani burada pek islää insannar işleer, çalışkan. Onnar biri-birinä yardım ederlär. Uşaklarlan bilerlär işlemää. Uşaklar da severlär onnarı. Yıl-yıldan bizim uşak başçamıza gelerlär ikişär grupa. Var birkaç yıl geeri üç grupa gitti şkolaya. Da bän sanêrım, ani uşak başçamız savaşêr hepsini yapmaa, ani bizim uşaklar olsunnar akıllı, saalıklı. Sanêrım, ani bizim uşak başçamız ötää dooru da işleyecek, çalışacek uşakların saalık için. Приглашение разослали, здесь исключительной важности, масштаба и значения. Внимание близких и детской радости. Это день рождения! Поздравляем! У нас хорошие родители, которые понимают. Ну, современный мир такой, что многие родители, может быть, где-то там, где-то что-то, но через мой кабинет и потихоньку как-то сглаживаем. Вот это слово «сглаживаем», я не знаю, как его более по-другому сказать, но это у меня есть, сглаживать углы. Я тоже была воспитанницей этого детского сада. Моей воспитательницей была Щербан Валентина Дмитриевна. Я тоже была в этой группе. Сейчас я в эту группу вожу своего младшего ребёнка. Садику желаем процветания и дальше. Садик очень хороший, уютный, тёплый. Воспитатели все очень душевно относятся к детям. И хочется пожелать всего самого лучшего, чтобы детский сад процветал дальше и растил деток, воспитывал, обучал. И с каждым годом у нас становится всё лучше и лучше, краше и краше. Мы не стоим на месте. Начали мы с мебели для групп, поменяли в двух зданиях новая крыша, капитальный ремонт кухни прям с основания, капитальный ремонт электропроводки, капитальный ремонт котельной. Всё сделаем как бы с основания. 60 yıl, o pek büük bir data. Bän isteerim kutlamaa hepsi pedagogları bu yuvarlak dataylan. Hem o pek önemli. Hem 60 yıl içindä pek çok pokoleniye çıktı buradan. Hem dä bu iş pek önemli bizim için, bizim geleceemiz için. Hem biz ne ekecez, onu da toplayacez. Ve bu bilgilär, ani bu bizim pedagoglar vererlär bizim uşaklara, o pek önemli. O temel bizim Gagauziyanın gelecegenä, hem dä bizim geleceemizä. Bizim insan, kim şindi idare eder, bizim bu Gagauziya kim yaşêêr. Так что bu büük bir yatırım bizim uşaklara, geleceemizä. У нас прекрасный методист Светлана Михайловна Качаш. Имеет высшее образование и степень имеет, вторую дидактическую. Отличный педагог. Как говорится, моя преемственница, потому что она молодая, знает методику досконально. И вообще все её слушают, подчиняются. Она может не говорить, но словом, делом все за ней. Вот. Вот сейчас вот была подготовка к юбилею, тишина, все готовят, каждый занимается своим делом. Вот это мне в них нравится. Они не перекладывают на кого-то и не говорят, там, должен сделать тот или тот. Каждый берёт своё, и каждый знает, чем заняться. Angı prinţiplerä görä lääzım çalışsın üüredici uşak başçasında, ki uşaklar herzaman duysunnar, ani onnarı severlär, onnarı dooru üürederlär? Sanêrım, ani terbiedicilär lääzım olsunnar açık ürekli, lääzım bilsinnär metodikayı, lääzım sevsinnär uşakları, da uşaklar onnara çekileceklär. Terbiedicilär lääzım olsunnar kreativ. Biz uşak başçasında pek çok yaratma geçireriz, da uşaklar göstererlär kendi bilgilerini, becermeklerini. Bän bilerim, ani uşak başçasında terbiedicilerin işi pek zor. Diil herbir üüredici bizä varınca açık sölesin, angı zorluklarlan o karşı geler, ama hep okadar isteerim, siz bizä söläsiniz, var mı zorluklar işinizdä, angı zorluklar, neylän her gün karşılêêrsınız, ne biraz zorladêr işinizi? Var mı bölä iş? Pek zor sölemää, ama bän sanêrım, ani bitki vakıtlarda var çok uşak, angılara biz söleriz дети с ООП. Da açan geler bilä uşak, biz pek zor onu sınaştırêrız. Onnar da olêr ölä, ani terbiedici geler da söleer, ne yapayım, nasıl taa işleyim, ne yapayım, ani, no, ama onnar savaşêrlar, işleerlär analarlan, bobalarlan, analar, bobalar terbiedicilärlän barabar işleerlär bu uşaklarlan da, bän sanêrım, ani biz kendi işimizi yapêrız islää. Bän bitirmektän sora mı 82-nci yıldan bu yıla kadar işleyim burada, 43 yıl olacek. Bu vakıdın içindä kolverdim dokuz выпуск uşak. Bän pek beenerim, açan geldim, bän gençtim совсем, 19 yaşındaydım. Geldim bu kollektivä. Pek beendim bu kollektiv. Açan geldim burayı da, nasılsaydı pek kolay, kolay girdim kollektivä. İşledim 43 yıl, te söledim, ani 43 yıl işleyim burada. No pek beenerim bän uşakları, pek beenerim kendi işimi. Onuştan da büünkü günä kadar çalışêrım во благо детей. Bu yıla nasıl geldim, savaşa, благодаря uşaklara, hem onnan analarına, bobalarına. И taa çok ta yardım oldular, yanaşık işleyän insannarlan işledim. Onnar pek yardım oldular bana. И çok saa ol, ani bän büünkü günä kadar geleyim nasıl yanaşık bir erdä uşaklarlan, roditelärlän, kollektivlän. Ne varınca adasınız hepsi analara, bobalara, hem çalışannara, hem uşaklara da? Saalık, saalık, uygunnuk dünnedä, uygunnuk dünnedä, uygunnuk aylelerdä. Vakıtlar diişiilär, uşaklar diişiilär, obrazovanie diişiy. Savaşêrız bir yolda gitmää büünkü требованияларынан. Сегодня в детском саду очень знаменательная дата, 60-летний юбилей. Я уверена, что для каждого педагога, работника этого учебного заведения очень важна эта дата. Скажите, с каким настроением вы приходите каждый день в детский сад? И что делаете для того, чтобы жизнь, пребывание деток здесь было насыщенной, чтобы им нравилось здесь, чтобы они активно проводили время? Я часто об этом говорю, что работа моя музыкального руководителя — это как праздник. Я прихожу на работу как на праздник, и за это ещё и деньги получаю, знаете, вот получаю двойное удовольствие. И праздник, и финансы. С детками, конечно же, любовь большая. С юбилеем поздравляем наш любимый детский сад! Счастья, радости желаем вам от имени ребят! Мы поздравить очень рады всех работников детсада, всех, кто с нами здесь живёт, сердце детям отдаёт. Посмотрите, сколько света и улыбок, и людей. Тут, конечно, нет секрета, просто это юбилей. С днём рождения, детский сад! И привет от всех ребят! Ne var nicä adasınız hepsi analara, bobalara, uşak başçasının çalışannarına, ki ileri dooru da işiniz dooru gitsin hem gözäl. İlkin isteerim adamaa hepsinä saalık, uşaklara, analara, bobalara, hepsi bizim kollegalara. Da sanêrım, ani olduunnan usluluk bizim uşak başçamızda, hepsi iş olacek, gidecek taa ii, taa islää. Про наш коллектив можно говорить только хорошее. Стабильный коллектив, ответственный, дисциплинированный. Я вообще горжусь, что столько много лет проработала в этом саду, как один миг, понимаете, один миг. Я могу им пожелать только, чтобы процветал детский сад, и они брали от всех всё самое хорошее, доброе, были сами добры, отзывчивы, и всё у них получится. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поёшь, танцуешь и поёшь. Sevinmelik, sevgi hem usluluk, bölä duygularlan herzaman Romaşka uşak başçasında çalışêrlar üüredicilär. Ko herzaman bu uşak başçası ilerlesin hem sevindirsin anaları, bobaları hem onnarın uşakları. Taa çok yıllar sizä!